Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe rakan-rakan banmandum, keu bansa Aceh nyang na man saboh donya. Uroe nyoe, lôn bak kantô PBB, uroe Jumat, dalam acara Forum Indigenous People, minggu phon uroe Jumat. Kamoe alhamdulillah jeuet tamong keunoe ka 3 minggu, deungon rakan-rakan laén pat dari Papua. Nyoe kamoe paih meudang dikeue kantô PBB. Ya, jadi sabe-sabe lôn peugah geutanyoe tajak keunoe, tapeugah peukara merdeka. Ya, jadi geutanyoe hana tajak keunoe untuk tajak peugah peukara-peukara laén. Beutateupeue lé geutanyoe banmandum, geutanyoe peureulée tacok nanggroe droe ateueh, sabab nanggroe geutanyoe teungoh dijajah lé gob dan banmandum ureuëng na hak merdeka dalam donya nyoe. Peue jipeugah lé Indonesia keudroe, dikheun lé si Pak I keudroe, kemerdekaan itu adalah hak segala bangsa. Nyan meunyoe Indonesia kheun kemerdekaan itu adalah hak segala bangsa, peue lom ureuëng-ureuëng man saboh donya. Nyoe uroe nyoe, minggu nyoe, meuribée ureuëng jak keunoe, misalnya ureuëng-ureuëng pribumi, ureuëng nyang po hak tanoh nyan, jak peugah peukara merdeka. Jadi sebab karena ramé that ureuëng pribumi jak keunoe jak peugah peukara merdeka, maka na undang-undang bak PBB, na hak bagi banmandum ureuëng pribumi untuk jak lakée merdeka, untuk jak cok merdeka. Lagée keunoe ureuëng pribumi, ureuëng asli. Geutanyoe ureuëng asli nyang po tanoh, nyang po tanoh geutanyoe. Nyang tanoh Aceh nyan tanoh geutanyoe, kon tanoh Indonesia, kon tanoh gob. Tapi ka dijak cok lé awaknyan uroe nyoe, dijak peugah tanoh jih. Jadi geutanyoe na hak tacok beusat tanoh pusaka indatu nyan nyang ka geulheueh geukeubah keu geutanyoe, supaya beujeuet taatô keudroe deuh dan tapeugét nanggroe nyan nanggroe meudeulat lagée nanggroe-nanggroe laén ateueh rhueng donya nyoe. Ya, jadi geutanyoe bansa Aceh meusti tabeudôh deungon cara barangkapeue pih. Nyoe neukalon nyoe. Rakan dari Papua ban trok dari gampông. Jijak keunoe untuk jak peugah bak donya nyang bahwa awaknyan peureulée merdeka. Nyoe nyang sidroe teuk nyoe nyang sabe deuh takalon dalam kantô PBB nyoe, John Anari. Bisa sebut nama? Nyoe, ini Bung Martin ini. Ini. Halo. Ya. Salam buat seluruh masyarakat Aceh. Salam kompak, Aceh merdeka. Ya. Tetap semangat. Saya John Anari, selalu solidaritas support Aceh untuk menentukan dia punya nasib sendiri dan supaya bisa urus dia punya nenek moyang punya tanah. Jangan orang lain datang atur kalian punya nenek moyang punya tanah di situ. Ya. Tetap semangat, merdeka. Merdeka. Ini kawan-kawan dari Papua yang tidak pernah putus asa, yang tidak pernah turun semangat untuk memperjuangkan negara nenek moyangnya. Begitu juga kita orang Aceh harus ambil tanah kita sendiri yang telah diambil oleh penjajah sekarang. Ya, jadi kalau kita tidak buat begitu, maka satu hari nanti Aceh itu akan hilang. Sepertinya sekarang bahasa sudah tidak ada, budaya sudah tidak ada. Semua itu tunggu 10-20 tahun lagi, yang ada itu cuman nama. Itu pun kalau ada, kalau belum diganti sama Indonesia Jawa. Tapi kalau sudah diganti Aceh menjadi nama lain, maka hilanglah Aceh di atas dunia ini. Jadi itulah pesan saya sedikit. Hari ini hari Jumat, hari terakhir kami di sini di Forum Indigenous People. Mari sama-sama kita berjuang untuk mengambil hak kita yang telah dijajah oleh musuh. Terima kasih kepada rakan-rakan semua. Nyoe tiga teuk lôn peugah bak ureuëng droeneuh, terima kasih beurayeuk that. Mudah-mudahan geutanyoe beumeuhasé peue-peue nyang geutanyoe peugét. Assalamualaikum warahmatullahi. Merdeka. Merdeka.